Ac ar ôl beirniadaeth fel ne, bredyr sydd ddim eisiau di boeni, geith y trio na chi ddod yn ôl fory nesa. Arbennig iawn iawn. Wel, wan te. Gari. Ar ganiad y cyrn gwlad, ydw i yn gofyn i gari sefyll, a mi fydd yr arwyddfardd a'i osgordd yn mynd i lawr i gyrchu y bardd i fyny ata i'r fan yma. Felly, y cyrn gwlad. Y chwilio ar gymeradwyaeth. Ac ambell i gloi, pwy yw e? Pwy yw'r Prifardd? Pwy yw Gari? Dyna'r cwestiynau. Cawn nhw wybod yn y man, ond gallwn fwynhau'r foment yn y cyfamser. Mae'n ifanc, ydy, ni'n gwybod hynny, ac mae'n fardd dawnus. Rydyn wedi dysgu hynny yn sgil canmoliaeth y beirniad. Prifardd cadeiriol Eisteddfod Genedlaethol Ynys Môn 2017 yn mwynhau yr eiliad yma wrth i dyfrig a bifor ar osgordd anelu tuag ato. Os buon ar rioed ei lyngdod fe'i cafwyd yma y môn eleni. Dyna ddywedodd Peredur Lynch a hyfryd oedd clywed y geiriau hynny. Ydy mae cader Eisteddfod Môn ar y llwyfan yn aros, wedi bod yn eistedd ar y llwyfan drwy gydol yr wythnos, cadair sydd wedi ei chrefftio gan Rhodri Owen. Dyna i chi lun. Llun i'w gofio. Ar gader wedi ei chrefftio gan ddefnyddio un a derw a lifiwyd o goed a dyfodd ar dir yr ysgwrn cartref Hedd Wyn yn Rhawsfynydd. Heddiw, estyn yn ddistaw mewn hedd hir am un ni ddaw oedd geiriau ar Williams Parry. A chadair Môn, heddi yn 2017 yn aros, a'i dwy fraich yn barod i gobleidio Prifardd yn hedd yr Eisteddfod. A hyfryd i'w gweld y golygfeydd yma ar pafiliwn yn llawn, yn orlawn, mwyn cyfarch y gŵr ifanc yma, Gari, oedd y ffug enw. Fe ddath 12 o feirdd ynghyd i gystadlu. Fe ddath 5 i'r brig a 3 o'r cystadleuwyr yn llwyr deilyngu'r gader. Roedd hi'n gystadleuaeth dda, ond Gari ddoth i'r brig ac edrychwn ymlaen at gael darllen awdl fuddugol Gari. Y Prifardd yn cael ei gyfarch gair yn ei glist hefyd gan Geraint Llifon yr archdderwydd, ac ynta i fydd ar y fraint nawr o gael gyhoeddi i'r gynulleidfa, cael cyhoeddi i'r byd pwy yn union yw'r Prifardd ifanc hwn, pwy yn union yw Gari. Gewch chi eistedd i gyd. Rwan te. Mae yna dipyn o'na chi'n ei nabod o dwi'n siŵr. I roed yr enw'n llawn a lle mae o'n byw, mi fyswn ni'n deud Osian Rhys Jones ydi enw fo, a mae o'n dod o Gaerdydd. Ond, ie, na fo, dyna fel da chi'n stopio pobl Caerdydd gyro iddyn nhw unen. Achos yn wreiddiol
Mae o'n dod o mil y ffor. Dyna welliant. A mae ne bobl fawr wedi dod o'r ffor. Fe si'n brifathron o am blynyddoedd. Ond bellach, mae ne 2 Prifardd yn dod o'r ffor. Rhai blynyddoedd yn ôl, fel wyt ti'n gwybod, mi gafodd Robin Williams o'r ffor. A Ro Williams, sy'n byw yn y Bala byn hyn, mi gafodd o y gader yn y Genedlaethol. A mae Osian wan yn ail gyflawni y gamp honno. A dyn ni yn ei longyfarch o'n fawr, yn enwedig am feirniadaeth fel glwson ni gan Predyr Mancw. Arbennig iawn iawn.